4 статті 191 Кримінального кодексу України. Суду враховується принцип презумпції невинуватості, який закріплений в статтях 62-63 Конституції України, пункті 2 статті 6 Конвенції про захист прав свобод, прав людини, основоположних свобод, а також статті 17 КПК України, зокрема, що усі сумніви щодо доведеності вини особи тлумачаться на її користь такої особи, ніхто не зобов'язаний доводити свою невинуватість у вчиненні кримінального правопорушення і має бути виправданим, якщо сторона обвинувачення не доведе винуватість поза розумним сумнівом. Відповідно до статті 3, частини 3 статті 373 КПК України, обвинувальний вирок не може ґрунтуватись на припущення і ухвалюється лише за умови доведення в ході судового розгляду винуватості особи у вчиненні кримінального правопорушення. Вимогами пункту 3 частини 1 статті 373 КПК України передбачено, що оправдувальний вирок ухвалюється у разі, якщо не доведено, що в діянні обвинуваченого є склад кримінального правопорушення. Судом враховується, що всі сумніви щодо доведеності обвинувачення, якщо їх неможливо усунути, повинні тлумачитись на користь підсудного. Коли зібрані по справі докази не підтверджують обвинувачення і всі можливості збирання додаткових доказів вичерпані, суд зобов'язаний постановити виправдувальний вирок. Таким чином, оскільки по даному кримінальному провадженню не доведено, що в діянні обвинувачених Марініна та Зінченка є склад злочину, передбачено частиною 4 статті 191 Кримінального кодексу України, тому на підставі пункту 3 частини 1 статті 373 КПК України обвинувачені підлягають виправданню. Цивільний позов КП «Жилкомсервіс» по кримінальному провадженню залишено без розгляду вироком Жовтневого районного суду міста Харкова 15.06.2016, який в цій частині залишено без змін ухвали апеляційного суду Харківської області від 21.02.2017 року. Заходи забезпечення кримінального провадження, в тому числі запобіжний захід та арешт майна, які було застосовано на стадії досудового розслідування, по даному кримінальному провадженню необхідно скасувати. Процесуальні витрати необхідно віднести за рахунок держави. Речових доказів по кримінальному провадженню немає. На підставі викладеного, керуючись вимогами статей 62-63 Конституції України, пунктами 2 статті 6 Конвенції про захист прав людини основоположних свобод, статей 7, 17, 84, 91, 92, 94, 369, 371, пункт 3 частини 1 статті 373, статті 374, 376, 392, 395 КПК України суд ухвалив. Мариніна Дмитра Олексійовича визнати невинуватим у пред'явленому обвинуваченню вчинення злочину, передбачено частиною 4 статті 191 Кримінального кодексу України та на підставі пункту 3 частини 1 статті 373 КПК України виправдати у зв'язку з недоведенням, що в діянні обвинуваченого є склад кримінального правопорушення. Зінченка Сергія Миколаївича визнати невинуватим у пред'явленому обвинуваченні вчинення злочину, передбачено частиною 4 статті 191 Кримінального кодексу України та на підставі пункту 3 частини 1 статті 373 КПК України виправдати у зв'язку з недоведенням, що в діянні обвинуваченого є склад кримінального правопорушення. Мариніна Дмитра Олексійовича та Зінченка Сергія Миколаївича поновити в правах, обмежених під час кримінального провадження. Запобіжний захід відносно обвинувачення Мариніна у вигляді особистого зобов'язання, який обрано ухвалою слідчого судді Ленінського районного суду міста Харкова 25.03.2014 року скасувати. Запобіжний захід відносно обвинувачення Зінченка у вигляді особистого зобов'язання, який обрано ухвалою слідчого судді Ленінського районного суду міста Харкова 13.05.2014 року скасувати. Арешт, який накладений на майно обвинуваченого Мариніна 9.07.1967 року народження, а саме на автомобіль марки Toyota Land Cruiser Prado 2007 року чорний номерний знак АХ0081ВЄ та автомобіль марки 2106 бежевого кольору номерний знак К7811К скасувати. Процесуальні витрати, запроведені по кримінальному провадженню судової експертизи на загальну суму 23 669 гривень, віднести за рахунок держави. Вирок може бути оскаржений в порядку статті 392 КПК України до апеляційного суду Харківської області через Жовтневий районний суд міста Харкова протягом 30 днів з дня проголошення. Вирок суду першої інстанції набирає законної сили після закінчення строку подання апеляційної скарги, встановленого цим кодексом, якщо таку скаргу не було подано. У разі подання апеляційної скарги судове рішення, якщо не скасовано, набирає законної сили після ухвалення рішення судом апеляційної інстанції. Учасники судового провадження мають право отримати в суді копію вироку суду. Копія вироку негайно після проголошення вручається обвинуваченим та прокурору. Копія судового рішення не пізніше наступного дня після ухвалення надсилається учаснику судового провадження, який не був присутнім в судовому засіданні. Суддя підпис. Роз'яснюється процесуальне право знімати журналом судового засідання в випадку неточності чи неповноти подати письмове заперечення. Захисник Хмельницька, вирок суду зрозумів? Обвинувачений Марій, вам вирок зрозумів? Так. Зінченка, вирок зрозумів?
Копія вироку вручається всім учасникам, направляється прокурору та представнику КП «Жилкомсервісу». Судовий розгляд. Антикоррупционную деятельность. Я буду как депутат выступать громко про те коррупционные схемы, которые существуют сегодня в Харьковской городской власти, то он словами Кернеса, точно говорю, как было, закошмарит меня. И он, ну я продолжал свою деятельность антикоррупционную, продолжал депутатскую деятельность и не боялся громко говорить на самом деле, что происходит сегодня, происходило в то время, происходит по сегодняшний день в Харьковском городском совете. Какие коррупционные схемы, многомиллионные раскрадания и так далее. В итоге Кернес пригласил меня в марте месяце, 7 марта 2013 года, и настойчиво попросил меня сложить полномочия депутата под любыми предлогами отказаться от депутатского мандата, дав мне на это 3 дня. Я 3 дня ждать не стал, послал его прямым текстом туда, куда он и должен идти, куда он пойдет, я думаю, дальше. И ментовско-бандитский беспредел продолжился, прокурорский, ментовский, бандитский, какой угодно. И было возбуждено уголовное дело, было подписано в отношении меня, была подписана подозра по вот тому делу, которое мы сейчас рассматривали. И по моим данным, меня должны были на первом или на втором допросе арестовать, бросить в СИЗО, в так называемую специальную камеру, где должны были из меня выбить отказ от депутатства. Ну, вы понимаете, кто там в этих специальных камерах сидит. В итоге я, узнав об этом, друзья срочно вывезли меня из страны, и я полгода прожил в эмиграции. Вернувшись сюда, как вы слышали, 25 марта 2014 года, благодаря революции единства. Я продолжил свою депутатскую деятельность, продолжил свою антикоррупционную деятельность. После этого у меня было вымогательство денежных средств в размере 10 тысяч долларов за закрытие этого уголовного дела. В итоге вымогатель был задержан службой безопасности Украины, но потихоньку прокуратура вместе с Дзержинским судом города Харькова этого вымогателя отпустила, и он спокойно смог убежать из города Харькова. Дело было передано в суд, так как взятку я не дал. И в суде прокуратура всячески вот в течение 4 лет поменялось 3 судьи. И сегодня третий судья, благодаря очень серьезному сопротивлению прокуратуры, очень серьезному, реально серьезному, и их всевозможным попыткам затянуть процесс. И эта попытка была и в прошлый раз на прениях, они пытались перенести прения. Я хочу вам сказать, это важный момент, потому что завтра у судьи, который зачитывал приговор, заканчиваются полномочия. И если бы они добились своего и перенесли прения на другую дату, то тогда у судьи закончились бы полномочия, не был бы вынесен приговор, и уже мое дело рассматривал бы 4-й по счету судья, и это было бы еще 1,5-2 года судебных тяжб. Именно этого и хотел, и добивался от всех, и от прокуратуры, видимо, Кернес. И мне было известно прекрасно, что я хочу, кстати, сказать огромное спасибо, это справедливо абсолютно, оправдательный приговор, потому что я уверен, что на этого судью, на этого молодого человека, я его так считаю, что он все-таки молодой, было оказано очень серьезное давление. Я что могу сказать? Я счастлив, потому что сегодня действительно восторжествовала правда. Сегодня произошло то, что должно было произойти уже давно. Я в первую очередь признателен своему адвокату, потому что Танюша нянчилась со мной все эти 5 лет, которые, начиная с моей эмиграции, заканчивая сегодняшним днем,
И она очень молодец, ей признателен. Я признателен сегодня, конечно же, всем харьковчанам, всем, кто пришел сегодня меня поддержать. Что я могу сказать? Слава Украине, мы победим. Героям слава. Профанация, которая закончилась закономерным результатом. И сегодня восторжествовал закон. Но обязательно хочу вам сказать, прокуратура пыталась, и, видимо, это было задание. Опять же, я еще раз повторяю, если бы это не был он, то не было бы этого дела вообще. Если бы не было моей несгибаемой воли работать дальше для харьковчан, а не так, как он рассказывает, да? А сегодня я, знаете, как нормальный человек, я бы должен приехать к нему и сказать: ты давай, наверное, извинись передо мной. Ты же кричал везде, что Маринина подозревают. Вот Маринина уже не подозревают, Маринина сейчас оправдали. А вот к тебе, уважаемый Геннадий Адольфович, в кавычках уважаемый, в больших кавычках, мы приедем и посмотрим, как тебя судят в Киевском суде города Полтава. Вот там пока ты еще обвиняемый вместе со своими тетушками. Скажите, пожалуйста, для тех, кто буквально, да, там забыл всю суть вопроса, да, чего требовали, в чем вас обвиняли? Меня обвиняли по статье 191 части 4, это хищение в особо крупных размерах группой лиц с использованием служебного положения. Все, я полностью оправдан. Все затраты, которые были на экспертизу, все остальное, аресты с моего имущества сняты. Все затраты, которые были на экспертизу и другие там затраты, все положены на государство. Поэтому пусть ребята, теперь прокуратура, наверное, вместе и объясняется, зачем они это делают. На самом деле, по большому счету, я еще раз повторяю, я повторял это все 4 года, всем трем судьям, что это сфабрикованное дело. И сегодня это доказано. Спасибо вам огромное. Да, им надо сделать вид, что они сопротивляются. Хотя они понимают, что это бесперспективно. Они же и хотели, почему они хотели перенести прения, очень хотели перенести. Срывали. Причем это было 20 числа, когда пришла одна из группы прокуроров и начала просить перенести. Судья кончится, все очень банально. Опять перенос, опять снятие судьи полномочий, опять перенос, опять 1,5-2 года, и я вешу на крючке. Я же не могу стать чиновником, я же все время обвиняю. Ну, судя по всему, городская голова теряет былое все власти в регионе, это чувствуется, трещину. Продолжение следует...